السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ياسين نجم. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو، يعني كما قريتو من العنوان، يعني لقيت بزاف ديال les questions مع الاخوان، يعني شنو هو la différence entre les fonctions, les procédures. Donc tout simplement كنت déjà درت deux vidéos sur هاد les notions هادو. Donc tout simplement في هاد la vidéo ان شاء الله جيت باش ن simplifier ou bien ن détailler هاد la notion هادي باش هكا ن éviter هاد le problème ديال الاخوان. Donc tout simplement غندير واحد ال calculatrice اللي هي simple. Donc calculatrice اللي كدير la somme et puis l'addition et puis soustraction et puis multiplication et la division. Donc tout simplement غنديروا واحد ال projet اللي هو simple. Donc في هاد la vidéo ان شاء الله اللي ما فهمش la notion ديال les fonctions, les procédures غيفهمهم ان شاء الله بواحد la manière اللي هي très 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 facile. Donc tout simplement نديرو واحد le projet اللي هو جديد. Donc نديرو voilà نقلبها anglais. Voilà donc dièse include stdio.h. Voilà نصغرها شويه l'écran. Voilà donc ال main ديالي. Voilà donc tout simplement نديرو مثلا calculatrice. Donc نديرو واحد int a b. Voilà printf par exemple donner la valeur de A, par exemple. Donc, scanf %d et commercial A. Donc, d'une manière simple. Donc, tout simplement, on copie les deux lignes. Voilà, on حطهم هنايا. Donc, هنا ندير واحد printf. غير هنا في l'affichage de message ندير P وهنا ندير B. Donc tout simplement les fonctions جاو باش ي structurer يو لينا le programme. Donc باش يديروا لنا واحد la structuration pour la meilleure lisibilité. Donc tout simplement مثلا انا كنت ندير la somme هنايا. Donc ن définir واحد la fonction. Voilà نسميها int كترد ليا واحد l'entier. Donc voilà نسميها somme. Voilà وغنعطيها int a int a int b. Voilà وغنجي هنا directement غندير retour a plus b. Donc هادي غترجع ليا directement a plus b. Donc هنايا غندير l'appel ديال la fonction. Donc هنا ن afficher واحد le message printf. Voilà donc tout simplement ندير la somme. Donc deux points pourcent d antislash n. ونجي هنا شنو غن retourner. Donc غنصيفط هاديك ال somme وغنصيفط معاها a virgule b. Donc tout simplement هاد la fonction هادي ملي غندير لها l'appel غتجي لهنا وغترد ليا هاد a plus b. Donc d'une manière simple. كذلك ومثال بالنسبه la soustraction. Voilà a. Donc غندير هنا a moins. وهنا بالنسبه لل multiplication donc هنا fois. Et بالنسبه division donc tout simplement غنجي ندير هنا diviser. Donc d'une manière اللي هي simple. Voilà هنا غن afficher بالنسبه la somme وبالنسبه لكل حاجه على حده. Donc tout simplement عندي soustraction. Donc ن afficher soustraction هنايا. Donc هنا نقول ليه عطيني par exemple a moins b. وهنا voilà ندير a moins b égal. ولا ندير واحد القضيه هنا مزيانه. Voilà ندير هنا pourcent d moins pourcent d. Voilà pourcent d الاولى هي a، pourcent d الثانيه هي b، و pourcent d الثالثه اللي هي la soustraction. كذلك مثال بالنسبه l'addition بالنسبه voilà. Donc tout simplement غنشد هاد les deux lignes. Voilà donc وغنشدهم ون copier هم d'une manière اللي هي simple. Voilà بقى ليا غير هنايا. Donc كنجي نحيد هذا. Voilà donc هاد voilà دي طيبتها ماشي مشكل. Voilà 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 شحال عيطت voilà هادي ماشي مشكل. المهم هو الانسان يكون فاهم. هذا هو المهم. بالنسبه للناس اللي مازال عندهم مشاكل ومازال كيتسائلوا voilà يصيفطوا ليا message ولا يصيفطوا ليا يعني يخليو لي des commentaires. Voilà انا مستعد انني ندير اي حاجه غير باش نحل المشاكل ديال الاخوان على قدر المستطاع. Donc نتمنى ان هاد la vidéo تكونوا تفهمتوا منها شويه. Donc voilà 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 voilà. Donc tout simplement غندير compiler exécuter. غن sauvegarder غنسميه calcul.c. Voilà donc انا نخدمو بال C. Donc donner la valeur de a 8. و 9. Donc 8 زائد 9 اللي هي 17، 8 ناقص 9 اللي هي moins 1، 8 في 9 72، 8 divisé par 9 اللي هي 0. Donc 0 حيت ما درت واحد le nombre اللي هو في le tout. Donc كنعاود ندير واحد l'exécution، ندير واحد le nombre. Voilà، donc 10 plus 8. Donc هذه هي calculatrice اللي très simple. بالنسبة لل procédure، حنا غندير واحد القضية ديال ال procédure. غنجي سيدي غنشد هاد ال remplissage هادو، غنشد هاد ال remplissage وغنشد هادشي كله. مثلا غنشد هاد القضية هادي وان ال main نخليها خاويه. Donc هنا غنجي غندير l'appel ديال واحد ال procédure سميتها saisie، مثلا saisie. Voilà، وغنصيفط وغنعيط عليها d'une manière simple. Donc غنحيد هنا وغندير procédure ما كترد ليا والو. Voilà، وغنجي ندير هنايا، ها هي هاد ال procédure هادي غنسميها كيف ما سميتها void saisie. Voilà، دير لها l'appel تما، ما كترد ليا والو، ولكن وسطها غيكون ال contenu ديال هادشي كامل. Donc هادي هي ال procédure. ال procédure ما كدير والو، كدير لك des traitements، ما كترد لك حتى شي valeur. Donc الا درت compiler، exécuter، هنا خصني نديكلاري، c'est simple، انا نديكلاري A B. Donc c'est simple، وغندير compiler، exécuter. دابا ما يبقى عندي حتى شي erreur. Donc يلا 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 يلا. Donc compiler، exécuter، يلا سربي. Donc هنا 9 مثلا 3، donc 9 زائد 3 12، 9 moins 3 6، و 9 fois 3 27، و 9 divisé par 3 اللي هي 3. Donc tout simplement هذا هو la question ديال les procédures، les fonctions au niveau ديال واحد ال calculatrice اللي هي simple. بغيتو des choses اللي هما شوية avancées، خليو لي des messages في les commentaires، وانا مستعد ندير اي حاجة بروبوزاوها لقيت التفاعل عليها في les commentaires. Donc ما عليا غير نقول لكم نتلاقاو في la vidéo الجايه. كان معكم ياسين نجم، peace عليكم.